Hola amigos, me llamo Miss Eunice y bienvenidos a Cuentos Bilingües. Hello friends, my name is Miss Eunice and welcome to Bilingual Storytime. Vamos a leer y cantar en inglés y en español. We're going to read and sing in English and Spanish today. Let's start with Tengo cuentos que puede ser song. So por favor, sing with me, canta conmigo. Vamos a empezar en español. Tengo cuentos que puede ser, tengo cuentos, escucha y ves. Tengo cuentos que puede ser, ven a leer conmigo. I have a story, what can it be? I have a story, listen and see. I have a story, what can it be? Gather around and read with me. Let's do it one more time. Tengo cuentos que puede ser. Tengo cuentos, escucha y ves. Tengo cuentos que puede ser. Ven a leer conmigo. I have a story, what can it be? I have a story, listen and see. I have a story, what can it be? Gather around and read with me. Are you ready for story time? Muy bien. Hoy vamos a aprender los colores. Our topic for today is colors. So our first story that I'm going to share with you, nuestro primer cuento, is A Color of His Own. Su propio color, written by Leo Leoni. And read to you with permission by Random House Children's Book. Parrots are green. Los loros son verdes. Goldfish are red. Algunos peces son rojos. Elephants are gray. Los elefantes son grises. Pigs are pink. Los cerdos son rosados. All animals have a color of their own. Todos los animales tienen su propio color. Except for chameleons. Menos los camaleones. They change color wherever they go. Cambian de color donde quiera que van. On lemons, they are yellow. Sobre los limones, son amarillos. In the heather, they are purple. Entre el brezo, son morados. And on the tiger, they are striped, like tigers. Y sobre el tigre, tienen rayas como los tigres. One day, a chameleon who was sitting on a tiger's tail said to himself, Un día, un camaleón que estaba sentado en la cola de un tigre se dijo, If I remain on a leaf, I shall be green forever, and so I too will have a color of my own. Si yo me quedo en una hoja, siempre seré verde. Y entonces, yo también tendré mi propio color. With this thought, he cheerfully climbed onto the greenest leaf. Con esta idea, alegre subió a la hoja más verde. But in autumn, the leaf turned yellow, and so did the chameleon. Pero en otoño, la hoja se volvió amarilla y también el camaleón. Later, the leaf turned red, and the chameleon too turned red. Más tarde, la hoja se cambió al color rojo, y el camaleón también se volvió rojo.
And then the winter winds blew the leaf from the branch, and with it the chameleon. Y luego los vientos del invierno hicieron caer la hoja de la rama, y con ella el camaleón. The chameleon was black in the long winter night. El camaleón se volvió negro durante las largas noches de invierno. But when spring came, he walked out into the green grass, and there he met another chameleon. Pero cuando llegó la primavera, se encontró de nuevo en el prado verde, y allí conoció a otro camaleón. He told his sad story. "Won't we ever have a color of our own?" he asked. Le contó su triste historia. ¿Es que nunca vamos a tener nuestro propio color?, le preguntó. "I'm afraid not," said the other chameleon, who was older and wiser. "But," he added, "why don't we stay together?" Me temo que no, le contestó el otro camaleón. "Pero," continuó, "¿por qué no te quedas conmigo?" "We will still change color wherever we go, but you and I will always be alike." Cambiaremos de color donde quiera que vayamos, pero tú y yo siempre seremos iguales. And so they remained side by side. Y se quedaron juntos. They were green together. Y juntos fueron de color verde. And purple. Y morado. And yellow, y amarillo. And red with white polka dots. And they lived happily ever after. Y rojo con lunares blancos. Y vivieron felices para siempre. Fin. Ahora vamos a cantar "If You're Happy and You Know It." Please sing along with me. We're going to start in English. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really want to show it, and you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, and you really want to show it, and you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, and you really want to show it, and you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, and you really want to show it, and you're happy and you know it, do all three. Now let's sing in Spanish. Si te sientes muy feliz, aplauda sí. Si te sientes muy feliz, aplauda sí. Si te sientes muy feliz y lo quieres demostrar, y te sientes muy feliz, aplauda sí. Si te sientes muy feliz, mueve los pies. Si te sientes muy feliz, mueve los pies. Si te sientes muy feliz y lo quieres demostrar, si te sientes muy feliz, mueve los pies. Si te sientes muy feliz, grita hooray.
Si te sientes muy feliz, grita hooray. Si te sientes muy feliz y lo quieres demostrar, y te sientes muy feliz, grita hooray. Y te sientes muy feliz, haz todos los tres. Si te sientes muy feliz, haz todos los tres. Si te sientes muy feliz y lo quieres demostrar, y te sientes muy feliz, haz todos los tres. Ese fue muy divertido, ¿no? The second book I am going to read today is Mouse Paint, Pintura de Ratón, written by Ellen Walsh and read to you with permission by Houghton Mifflin Publishing Company. Once there were three white mice on a white piece of paper. Había una vez tres ratones blancos en una hoja de papel. The cat couldn't find them. Y el gato no podía encontrarlos. One day, while the cat was asleep, the mice saw three jars of paint. Un día, mientras el gato dormía, los ratones vieron tres tarros de pintura. One red, one yellow, and one blue. Un rojo, uno amarillo, y uno azul. They thought it was mouse paint. They climbed right in. Creyeron que era pintura de ratón y se tiraron de cabeza. Then one was red, one was yellow, and one was blue. Uno se volvió rojo, otro amarillo, y otro azul. They dripped puddles of paint onto the paper. Gotearon charros de pinturas sobre el papel. Gotearon charcos de pintura sobre el papel. The puddles looked like fun. Los charcos parecieron divertidos. The red mouse stepped into a yellow puddle and did a little dance. El ratón rojo se metió en el charco amarillo y se puso a bailar. His red feet stirred the yellow puddle until revolvió el charco amarillo con sus pies rojos hasta que Look, he cried. Mira, gritó. Red feet in a yellow puddle make orange. Pies rojos en un charco amarillo hacen naranja. The yellow mouse hopped into a blue puddle. El ratón amarillo saltó al charco azul. His feet mixed and stirred and stirred and mixed until sus pies mezclaron y revolvió y revolvieron y mezclaron hasta que Look down, said the red mouse and the blue mouse. Mira, dijeron el ratón rojo y el ratón azul. Yellow feet in a blue puddle make green. Pies amarillos en un charco azul hacen verde. Then the blue mouse jumped into a red puddle. Entonces el ratón azul saltó al charco rojo. He splashed and mixed and danced until chapeteó, mezcló y bailó hasta que Purple, they all shouted. Morado, gritaron todos. Blue feet in a red puddle make purple. Pies azules en un charco rojo hacen morado.
But the paint on their fur got sticky and stiff. La pintura que tenían en la piel se puso pegajosa y dura. So they washed themselves down to a nice soft white. Gato, cat. Así que se bañaron hasta quedar de un blanco suave y bonito. And painted the paper instead. They painted on part red. Y, en cambio, pintaron el papel, pintaron un parte roja. And one part yellow. Y una parte amarilla. And one part blue. Y una parte azul. They mixed red and yellow to paint an orange part. Mezclaron rojo y amarillo para pintar un parte naranja. Yellow and blue to paint a green part. Amarillo y azul para pintar una parte verde. And blue and red to paint a purple part. Y azul y rojo para pintar una parte morada. But they left some white because of the cat. Pero dejaron algo en blanco por el gato. Fin. Colorín colorado, este cuento se ha acabado. Y ahora vamos a cantar otra canción favorita de cuentos bilingües y es la última canción para hoy. This is our last song for today. Until next time. Buenos días, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Muy bien, gracias, y usted, good morning, how are you? How are you? Very well, thank you. Very well, thank you. How about you? How about you? Buenas tardes, ¿cómo estás? Muy bien, gracias, y usted, good afternoon, how are you? How are you? Very well, thank you, how about you? How about you? Buenas noches, cómo estás, muy bien, gracias, y usted, good evening, how are you, very well, thank you, how about you? How about you? Y ahora, un abrazo muy fuerte. Give yourselves a big hug. And give yourselves another big hug. Y espero que todos estén muy bien y felices. And I hope you're all doing well. And you're happy. Y los vemos hasta la próxima. Thank you. See you until next time. Very good.